And that was how I was received. I was welcomed by my last son, Jemo Onodowodo. Daddy, yeah, yeah, yo! Just got back from Lagos, and this little man received me at the airport. Wow, I tell you guys what, there is no riches, no wealth that can be compared to these memories. Being married and having my kids has made me a better person. Yes, so this one na Junior Pope when he dey come back from airport, even this last son, this one na the last son wey he come welcome him papa. Like, you can imagine the bond wey he dey there. The bond wey he get with the children, I dey feel for those children because those one now, imagine when your papa no dey around sef, e get some kind bond wey dem go get. If you no dey around alone, you go feel am. Than this one now, na somebody wey dem no go see for life again, don finish. RIP na something wey you no go feel like make we just call am back, or as dem dey put am for ground yesterday, go just wake up, come back again because of the children, but e no happen. Many of us dey hope yesterday say miracle go just happen, go just like because of the children come life, but e no happen. This one na when he go visit them for school after he don come back for wey dem come welcome am for the airport with the wife o. For the video, the wife dey the background and the wife dey even video them sef dey the background. He come go welcome them, welcome am for airport. Na from there dem dey come the rest children school. Dem come go see them for, you see as you dey see the video there. Go see them for school before you go house. Like, you can imagine that. He even use the man talk am say having a kid and married na wetin the one of the best thing wey e don happen to am for this world wey e dey so. But the RIP no let am enjoy the children o. E no let am even enjoy the wife. You can imagine that. Even money no go fit buy the happiness wey e get with the children. Nothing go fit buy am. But he say he no know why people dey scared of marriage. Say dem no suppose scared of marriage. If you marry good woman, according to him, he marry good person, good woman. But I no know. For me o, I no just see any reason because me, I no wan talk about that part at all. I see a lot of things, na so wife, na so this, na so, I no just get time to talk about am because you see this life, wetin you no know, you no know. No talk wetin you no know. Leave them the way e dey like that. You see say e sad. You can imagine the pain wey the family go dey go through today now. Imagine the tears like yesterday. Me wey no even relate to am sef, when I dey see am for the social media or I dey watch am for video, I dey shed tears, I dey cry. Wey dem dey put am for ground, wey the first one dey shout like call.